Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Wallahi, law ta'lamuna ma a'lam, la dahiktum qalila, wa la bakaytum kathira." Nelaaɗo maaki, si ɗon anndunoo e gunndooji ɗi Alla anndinimmi, si ɗon anndunoo ko sabbii banu Aadama darngal, si ɗon anndunoo ko sabbii neɗɗo ka qaburu makko, wallaahi on jalayno gokkun feson ko heewi. Wallahi law ta'lamuna ma a'lam. Hadha qasam min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahi law ta'lamuna ma a'lam, la dahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Nelaaɗo maaki, si ɗon anndunoo ko Alla anndinimmi e gunndooji, si ɗon anndunoo ko Alla anndinimmi e muuseendi mayde, si ɗon anndunoo ko Alla anndinimmi e fii ngal darngal, e hasibeede, e daragol fii yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, 1000 sana. Insan yaqif bila shurb wala ma fi yawmin miqdaruhu 50,000 sana. Duuɓi 50,000 goɗɗo hino dari. Naa ittirɗun kooƴe, naa soƴƴaari, naa o ñaamu, naa o yaru. Himo maapodi e bakkaatuuji makko, himo maapodi e bakkaatuuji makko, mbuuɗi makko, doroogu. Ɗun fow no hibbaa yeeso makko, la ilaha illallah. Almal, almal, almalu, almalu, ibadallahi, fitna. Maluk, maluk. Talabta almal fil haram. Kasabtahu fil haram. Maluk, jawdi ndin, ndi mooɓee, ndi wallinee, yi'aa ndi ɗoo, anndaa ko an ɗaɓɓunoo ndi ka aduna. La ilaha illallah. Mbuuɗi dorog, mbuuɗi beere, mbuuɗi meesi, mbuuɗi zina, mbuuɗi sigaret, mbuuɗi lekki ɓuuri, mbuuɗi lekki yawre. Yi'aa mbuuɗi ɗin, anndaa ɗii ɗoo ko an ɗaɓɓi ɗi ka aduna. Hannde non a hasibete ko honno ɗaɓɓirɗaa ɗi e ko honto depansuɗaa ɗi. Min ayna iktasabta wa fima anfaqta. Almal, ibadallah. Maluk, maluk. Mbuuɗi ɗi ittantaake jakka. Mbuuɗi ɗi hajjiroytaake. Mbuuɗi ɗi wallirtaake miskinɓe. Mbuuɗi ɗi sukaaɓe jannirtaake diina. Maluk. Maluk, ya Abdallah. A mooɓii ɗoo miliyonji e no harmiri. Wallahi, in lam tatub, satandam, satandam. A ninsoyay ɲande ninse nafataa, yo Allah dandu en. Ɗii mbuuɗi ɗi wonɗen e yanganaade, musiɓɓe, ɗaɓɓiren ɗi no dagori. Nelaaɗo maaki, "La tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba'in, an umurihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi min ayna iktasabta, wa fima anfaqta, wa an ilmika madha amilta bih." Yahu yeeyaa dorog, mbuuɗi dorog. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyiba. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, fa qala ta'ala, "Ya ayyuha ar-rusul, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuha allazina amanu kulu min at-tayyibat wa'malu saliha." Summa zakara Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ar-rajulu yutilu as-safara yamuddu yadayhi ila as-sama'i, ila as-sama'i, "Ya Rabb, ya Rabb." Mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuzziya bil harami fa anna yustajaba lah. Kayf? Al-mal al-haram. Al-mal fi riba, al-mal fi rishwa. Al-malu, maluk ya Abdallah. Ar leyɗe Porto ɗaɓɓiraa jawdi no harmiri. Darnaa kipe, darnaa nongo, darnaa lambanji, darnaa kala ko faalaɗaa. A maayay, ɓe waɗa ma e ngayka, immoɗaa yawmal qiyaama, yawma yab'asuhumullahu jami'an, fayunabbi'uhum bima amilu, ahsahu Allahu wa nasuh, wallahu ala kulli shay'in shahid. Mbuuɗi ɗin doga. Ey kaari, Muhammed Bari hino lan ɗoo. Inna o, innama laa, laa. Ko wonnoɗaa leyɗe Porto. Doro ko yeeyaynoɗaa kon, ko min woni on hannde. Ana maaluk. Ɗen galle accino ɗe lambanji e kipe e ndongo, ɗum yaniino. Ɓooyi. Ma a yahii Senegal, Almadi. A darnii ton. Awa ɗen galle teddungal e maa ɗe yaniino. Ɓooyi. Maa ɗum hiɗa Ameriki. Moorugol meeso on. Ɗin salonji ɗi yaniino, gratte-cielji ɗin fof yaniino, memiino leydi. Maa hiɗa Faransi, hiɗa moorude mees, Château Rouge, Tour Eiffel. Moi, je cherche l'argent, hein. Je cherche l'argent. Maa hiɗa Madrid, maa hiɗa Barcelona, maa hiɗa Dakar, maa hiɗa Conakry, ɗa moora mees. Beere nden, dorogu on, meesiiji ɗin, Alla lannditoyto en fop si en tuubaali. Dewle ñolɗe ɗen, dewle njaatondira, jombindira on, ɓiɓɓe ɓen. Si en tuubaali, Alla lannditoyto en. Wallaahi, musiɓɓe julɓe, hiɗen wallini ko hulɓini. Ɗii mbuuɗi ɗi wonɗen e ɗaɓɓude, si en ɗaɓɓiraali no dagori, ɗii mbuuɗi a dogoyay ɗi yawmal qiyaamati, tawa kanji kadi ɗi doga, ɗi iwtira ɓaawo ma. Alla wi'a, "Laa zulmal yawm." Tooñe alaa hannde ɗoo. Ɗoo avocat alaa. Ñamakala alaa, juge on ko Alla, ñamakalaaɓe ɓen ko tere maa ɗen. Tere maa ɗen woni ñamakalaaɓe maa ɓen, yaa Abdallah, junngo maa ngon ko ɓen woni seedeeɓe maa ɓen. Alla ko kanko woni juge. Alla ko kanko woni juge. Tere maa ɗen woni ñamakalaaɓe maa ɓen. Junngo maa ngon ana wi'a ma, "Ana lil harami akhaztu." Gite ɗen inna, "Ya Rabbi, ana lil harami nazartu." Ko tere men ɗen wonoyanta en seedeeɓe men ɓen yawmal qiyaama. Ko ɗon hulɓini. Alla daali kadi, "Wa kullu insanin, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabak. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba." Ndaare Alla ko o nunɗi kon, o jonnoytaa lan yo mi janngu résultat sonnaajo an on. Haa mi yi'a ton moƴƴi goo, mi ronka ɗi janngude. Maa mi jannga, mi ɓeyda. Maa kanko kadi o jonne yo janngu résultat ji an ɗin. O jannga, o uyta. Alla inni o, o woye, Muhammad a jannganay hoore ma. O to kadi janngana hoore mum. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Alla wi'a honɗum? Iqra kitabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Livre ma on no ɗo janngan mo hoore ma nan. Mbuuɗi beere ɗin inna hee ko an yo Muhammad. Ko min woni mbuuɗi beere ɗin, miɗo ɗo. Mbuuɗi dorog ɗin inna min kadi miɗo ɗo. Mbuuɗi sigareeti ɗin inna miɗo ɗo. Mbuuɗi janfaaɗi ɗin miɗo ɗo. Ɓe wonnoɗaa e gollidude ɓe ñaama mbuuɗi ɗin détournaaɗi, mbuuɗi détournaaɗi ɗin fof doga ara. Awa min kadi ɗo ko min détournunoo kaari. Min détournuno, menen kadi meɗen ɗo. Menen kadi woni terrain hoy détourna koy koy. Menen min yeeyeno neɗɗo gooto terrainji, yimɓe 10 terrain hun gootun. Min yaha min yoɓa laamu ngun fii yo ɓe ñoƴƴu muraadu ndun. Awa ɗum fof doga pallito ara hoore ma, ya Abdallah. Mbuuɗi meesi ɗin, ya meesoy koy no doga to. La ilaha illallah, eppa darngal no hulɓini. Meesiiji ɗin doga yi'a ma. Nde ɗa doga ɗin na o, a dogata lan jankaari, ko hammo reynoo lan. Meesiiji ɗin, sigaretji ɗin, menen fow on sumaadi lekki yawre en e lekki ɓuuri en fow dogay. Inna Muhammed Bari ko min woni lekki ɓuuri. La ilaha illallah. Allah taw hara. Kono dagori mi wonno e yeeyirde ɗum. Wallahi darngal no hulɓini. Allah hay fus alaa ko o accata si wonaa o hasbato en yawmal qiyama. Mbuuɗi janfa ɗan, ɗa gollidude e goɗɗo, perdi tun ñande kalkilaawo. An ko yaa heɓu, o ya perda. Kalifuuji ɗin, ndaare hannde Gine ka men. Mo hooliɗaa e mbuuɗi woo, o ƴettay ñama ko waɗa ka gite maa woɓɓe ɓen. A yi'ay ɗoo goɗɗo ko Alhaji en nii ɓe hajjoyiino. Kamɓe ɓuri waawde détournude. Ɓee ɗoo ko ustaasiiɓe nii, ɓee ko to ɓe janngoyi. So a halfinii ɓe, wallaahi, so a renaaki ko sirete seedoyto. Woɓɓe ɓe. Ii. Ka mbuuɗi. A yi'ay ɗoo alajjiijo no innaa ko alajjiijo. So a halfinii mo, o inna dans 3 mois woolanaa lan si aranaa. Ko fii on jonnirta délai 3 mois? Si tawi no waali ka waali, na tuma an tigi arani woo henndoto. Ɓee ɗaa fokkiton tun, masha Allahu akhi. Hara ɓe hello, masha Allahu, o aynu on, ko gaa ɓe yaltinta mo, a inna janngoowo ahkaamu tajwid. A halfinii on maa a gollidii on ko ɓuri kon, so a reenaaki. Woɓɓe e maɓɓe on seeday ka kaani, woɓɓe ɓen naa non fow. Wallaahi ɗun ɗoo fow no hulɓini. Ɗun ɗoo fow no hulɓini. Yaltu ƴakkaa ka yaasi, tora tun nalngel ka ɓaawo, ko faw. Ɗun ɗoo fow ko ko Alla lannditoytoo en yawmal qiyaama. A golliday e goɗɗo, himo wujjirɗaa seeɗa. Naɓaa mbuuɗi ka men yo ɓe darnane ko tuma suudu maɓɓe ndun gasi woo suudu maa ndun fuɗɗee. Ɓe yeeya ma teeren hay e berɗe. Ɓe yeeya ma teeren leydi hara ko zone réservée. Hara hiɓe anndi ɗoo ko zone, ɓe tewoo pas ɓe yeeya ma ɗon, surtout si ko Europe wonɗaa maa Amérique. Ɗun ɗoo fow kalkiloyte yawmal qiyaama. Jonneɗaa mbuuɗi yaa gollu juulirde ñaamaa mbuuɗi ɗin. Hee, Allahu akbar. Jonno ma mbuuɗi, fii yaa waɗan men ɗoo, ustaasi en waɗanee men ɗoo juulirde. Hee, ɓay min ko mi huɗaaɗo. Naa juulirde tun mi waɗata. Waɗanay on Makka, maa Madiina. Ñaama mbuuɗi. Alhaji en haray ɗoo hino ɗoo a waɗii ɗoo haray ko men halfinii on ndi meɗen arde. Allah jaɓi. Ko ɗin ɓe woni yarde Dubai maa Jakarta, woɓɓe ɓe. Woodi ustaasiiɓe ɓe tawata sa halfinii ɓe, sa faalaa winnday mbuuɗi ɗin, sa artii ko ɗin tawata. No woodi alajjiiɓe ɓe tawata si a halfinii ɓe, sa faalaa a winnday mbuuɗi ɗin, sa arii ko ɗin tawata, kono non yu heɓugol ɓen welaafi. A ɗaɓɓay dey. A ɗaɓɓay sifa ɓen. A ɗaɓɓitay sifa ɓen haa ronka, si hawrondiraa e sifa ɓen. Illa man rahima rabbi. Ɗun ɗoo fow yawmal qiyaama ara daroo yeeso men. Hiɗa gollidude e goɗɗo e butiki, hiɗa janforde mo ngo senngo to. Hiɗa gollidude e goɗɗo e magasin, hiɗa janforde mo ngo senngo to, sikka Allah subhanahu wa ta'ala no ɗaani o reena. Hiɗa gollidude e goɗɗo maakiti, inna ɗun ɗoo fow bonii, hara ko feccere bonii, yo ɓe rambuuse conteneur wil goo. Hee, Allahu akbar. La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah. Ɗun ɗoo fow Allah lannditoyto en yawmal qiyaama. Ɓe ƴetta ma golle ka golle, hara a gollataa fus. Ko si patron on no ɗon gollaa beɗu ɗun ɗon. Lutti kon ɗa jooɗii, ɗa ɗaanii, ɗa soƴƴoo. Sikka Allah subhanahu wa ta'ala lannditoytaako en ɗun ɗoo yawmal qiyaama. Allah lannditoto en fow, musiɓɓe julɓe. Yeeyooɓe gerto, onon Conakry, yeeyooɓe ɓen gerto, si ko Hamdallahi, si ko Centre Émetteur, gerto waltuɗe ɗen, ƴetton ɗen wulnitoɗon, waɗon dow, yimɓe ɓen ara sooda ɗun, reedu mun fow doga. Hulee Allah e gertooɗe ɗen, hulee Allah e jiyaaɓe Allah ɓen. Onon wonɓe ɓen Madiina, yeeyooɓe ɓen lekkeele Madiina, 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 ka mi anndi ɗon Madiina. Yeeyooɓe lekkeele ɓen, a yi'ay ɗoo goɗɗo hara hay école o meeɗaa yaade, o wonii pharmacien. Sifa am min, kono ɗoo menen ko conndi mi woni e yeeyde dey. Menen ko conndi e lekki yawre e lekki ɓuuri. Paquet on kadi haray ɗon fow hino winndi ɗon. Mais alaa kadi e change de date. Kono men fow meɗen ton dey fuɗɗora e hoore am. Onon Madiina yeeyooɓe lekkeele ɗen, si tawii lekki kin date mun lannii, wota on sansu date on, hulee Alla. Onon doktooruɓe ɓen Iñaasidin maa Donka, si on anndii oo ɗoo ko maayoowo, wata on soodin ɓe lekki. Onon opération ɓe ɓen waɗooɓe ɓen opéré Gine, aray hara ko ciɓatum Muusa e ma ɓen na ko maa kun opéré fii yaa yoɓu mbuuɗi buy. Onon wallitotooɓe sonnaaɓe ɓen jibingol, hulee Alla, wata sonnaajo wonu e état jibingol, wonon e ñaapitanagol mo, e sonkangol mo, e bantagol mo, maa yennugol mo. Yurmee ɓe, portooɓe ɓen ɗoo, si goɗɗo arii ɗoo, wallaahi ɓe jeejete haa sikkaa ɓe yiɗe, ɓe yurmine, ɓe aanane. Hannde a aray ka leyɗe heeferaaɓe ɓen, ɓe toppito ma, ɓe danko ma, ɓe yurmine, yahaa ka leydi julɓe ɓen, hara a yi'ataa ton yurmeende. Ndaaree hannde wano Afrik, jiidarahoy, sage-femme hoy no jooɗii, sa inniiɗa muuseede, ɓe inna ko wondanɗaa e moodi maa no welnoo ne, jooni non taa wardu men ɗoo e haala. Ndaaree haala kaanuka, ka ɓe woolanta debbo wonɗo e jibinde. Naa wallugol ma, naa wallitagol ma, naa yurmingol ma, naa yurmingol ma, naa moralisugol ma, ko yewtugol ma haalaaji mettuɗi. Hulee Alla onon kadi ka golle mon. Onon doktooruɓe yeeyooɓe goɗɗo, winndana mo ordonnance, har ɗon reeni ko wonɗo e mayde, opéra mo duwaaka opéreede, hulee Alla. Ɗum fof Alla lanndoyto on yawmal qiyaama, wallah. En fof men. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. An o doktoorujo, mo duwaaka opéreede, innaa ko maa o opéré. Onon ɓee doktooruɓe Gine Konakiri, goɗɗo arda e ɓeyngu mun ka hôpital, innon yo yaltu haa gaynon waɗde consultation o. Si tawi o ko faalaaɗo bonnude reedu, naa onon woni e soodinde moodi makko ordonnance, o yaha o bonna reedu ndun? Wallah. Portooɓe ɓen ɗoo, sa ardi e ɓeyngu maa, on jooɗoto haa consultation on gasa. Nde ɓeyngu maa no jibina, ko ɗon darotoɗaa. Enen ɓe inna yaa wonu ka yaasi. Arda e ɓeyngu maa, ɓe inna, monsieur, reste dehors, hein. Reste dehors, s'il vous plaît. Tu peux pas rentrer parce que tu sais pas si ta femme te cache quelque chose. Subhanallah. Hein? Arda e ɓeyngu maa haa ka hôpital, ɓe inna an gorko on yaa wonu ka yaasi. Sa insisti, ɓe inna yaltude e ɓeyngu maa. Ɗun ɗon non ko ko waɗi e hoore an Konakiri. 2005 ka 2006, Allahu a'lam. Mi arde e ɓeyngu an. Donc, ɓe inni ko mi yaltu ka yaasi. Min ni, mais pourquoi? O inni, mon frère, si tu sors pas, prends ta femme et tu fous le camp. Ni o woyirani la. Ɓay na mi ñawnda e ɓeyngu an, himo muuseede. Tawi ko maa mi waɗa ɗum non, ko mi obligé. Jooni si tawi woni debbo on ko faalaaɗo bonnugol reedu, masalan. Maa hara ko faalaaka heɓande ma an gorko on, masalan, ɓe inna ma ya yaltu ka yaasi haa waɗa ko watta kon, yaha an sooda ordonnance ko bonnirte reedu ndun, maa sooda lekki ko sakkotoo jiidi. Ndaare, ndaare, ndaare. Jiiɓordu ko woni kon ka men alaa hay nokku yatnan ɗam. Jiiɓordu wondu ndun ka men Gine Konakiri. Hay nokku alaa e aduna Allah. Senegal kadi a yi'ay jiidirahoy no jooɗi e koy biroohoy hara fus annda. A woole a tumbe wolna ma wala, "Hey, yow lan la? Yow de yaa may wax sama liggéey, ah? Ah? Mënoo ma bàyyi ma liggéey, jógal fii da nga xam dara. Ah? Soo xamoon dara, li la fi toogloo moom ngay def. Si ɗa anndunoo goɗɗum, a waɗano ko addu maa ɗoo kon." Wallahi, ka men Afrik, so on yi'ii Afrik no woni retard, ko yimɓe ɓen woni gollata. Nous, les Africains, on travaille pas. Tu vas en Afrique, dans un bureau, et tu vois les gens sont là de parler, de rire, sans travail, sans faire leur travail. Et si tu dis, mon frère, je suis là, mais ça veut dire quoi si tu es là? Mais il faut attendre. Le patron n'est pas encore venir. Le directeur n'est pas venu. Le secrétaire pas encore. Le directeur pas encore arrivé. 10 heures bimbi hara ɓe araali. La ilaha illallah. Ɗo portojo on, sa faala a wonay directeur ba, sa faala a wonay patron ba. Leur travail, c'est leur travail. C'est pour cela que les Européens sont développés, ils sont avancés. Mais nous, les Africains, on est derrière. Wa Rabbil Kaaba. Barakallahu fikum.